Selamat datai bala peninga ngagai ruai aku iya ke diberi nama Ruai Maya Lepa. Nyadi saritu aku bisi siti agi cherita iya ke diberi nama Jerita Linggir iya ke besumbar ke Mali Lebu. Lalu cherita tu disidi sereta ditusun ulih Gregory Nyanggau Mawar. Nyadi iya tu enti nitihka ari penerang ari website iya, iya tu siku ari uchu Ichit Linggir empu. Lalu penatai jerita tu ditusui niang Mujah anak Mambang lalu ditulis ulih niang Benedict Sandin. Udah nya bisi ga nulis ba penerang ditu Illustrated London News niang Lionel Frederick Mawar. Nyadi bala peninga jerita Linggir Mali Lebu tu panjai sepi ku. Nyadi nyengka tu dipecah-pecah aku ngagai tusun tusun-tusun bukai meh enda nemu berapa iti tusun tang jengka aku tiga tusun engka bisi tu. Nyadi tu tusun keterubah iya. Nyadi Uyut tu nama tuai Iban Batang Paku dalam pati Batang Saribas. Iya tu berani sereta tau matak kayau anak. Ngalahka rumah sebuah. Udah nya lalu pulai. Taja pia iya apin tau matak serang. Taja ati iya endang nguji matak kayau anak awakka tau serang. Nyadi kayau dibatak Uyut tu chelap. Nembiak iya nadai kala rusak lalu mudah bendar bulih dengah. Manuk sabung Uyut mayuh sereta tau dikarap iya megang. Menua iya di Batang Paku di Pala Pasang. Iya mati lebuh umur iya nyau tuai bendar, empat tauka lima taun udah Raja James Brooke merintah menua Sarawak. Lebuh Uyut nyadi tuai di Paku Ili enggau Anyut, Libau ke dikumbai Buban, megai menua ari Nanga Samu lalu nguluka Batang Paku alah datai di Entigis ai. Nyadi Libau tu endang berani, tang ati iya manah lalu rurus megai adat menua. Nyadi siku tuai Iban di menua ili benama Adir besumparka Bungkuk, mentua Linggir Mali Lebu ke balat bendar ngembar Linggir ngatur pemansang menua sekayu Batang Paku, Anyut enggau Bangkit. Adir enda tau kayau, tang iya tuai lalu mensia mayuh di Batang Paku betanya ka adat tuai ke dikena mensia mayuh diau nitihka adat aki ini ke dulu ari rebak sida. Adir dikarapka Datuk Laksamana Amir megai pasu mengut kena mupu bangsa Iban ngulu Paku. Menua ili semua bansa laut kena pupu Datuk Laksamana Amir empu megang. Serta Uyut udah parai, nya baru pansut anak iya ke benama Linggir nganti apai iya nyadi tuai Iban Paku ili enggau Anyut. Agi idup apai iya menya, dia Linggir tak enggai gawa. Ka kereja iya nemuai ngagai orang rumah sebuah-sebuah, lalu berandau enggau orang ke tuai-tuai pasal burung enggau mimpi manah kena tuai dulu matak kayau. Enti iya ninga tuai bisi matak kayau dia iya lalu enggau orang nya ngayau. Lebuh ngayau baka nya, nya baru iya bedengah. Tang iya nadai hari gawa bukai, laban ati iya balat bendar berundingka pengawa kayau. Tambah mega iya endang anak orang pemisi. Udah nya baru Enchana anak Sa Sama serumah enggau Linggir, balat bendar besulu enda tau jauh pangan. Lebuh sida sama agi biak tu, Enti Linggir nurun ngayau nitihka tuai batang ai bukai, nurun ga Enchana sama enggau. Laban lebuh nya udah mati Uyut tuai Paku nadai agi tau matak kayau. Nyau ke puas seduai ke enggau orang tuai bukai ngayau, seduai pan nyau mayuh dengah udah ulih. Udah nya baru orang Paku minta ulu ke Linggir empu ngayau. Terubah menua dikayau Linggir iya nya Luba Nanga Rajang. Kayau iya tu bulih bendar laban manuk sabung iya nyau deka bedengah magang. Ba rambau tu menua Sebelak, Sebetan, Awik enggau Krian apin diuan bansa Iban. Orang nguan menua tunga kia lebuh nya iya nya bansa Seru, Beliun enggau Baketan. Kedua kali kayau di Batak Linggir nya ngalahka Sadong, munuh munsuh tiga buah tumpuk. Lebuh perau sida iya nuntung ba pelengkalan munsuh, Enchana di luan perau lalu terejun ngentakka tiang taman. Linggir pan lalu terejun ari panggau kemudi, niti lembayan kajang ngenjing enda berenyut bangkung. Peda iya tau udah labuh ba ujung luan. Ari nya iya lalu belanda nengah pantai rebuh tang kaki iya tak enda tepuruk empa pemerantu iya ko kenang sida tuai. Sida bukai tepuruk magang naka buah pah. Datai ba pala pantai lalu munuh munsuh putus sigi pala. Enchana ke nunda udi iya pan lalu munuh munsuh siku lalu ngujungka lalu putus pala ba dia. Sida enda lama iga begau laban munsuh rari. Linggir enda ngasuh sida nitihka munsuh jauh ke dalam kampung. Lebuh kayau tu Linggir empu bedengah sigi. Enchana bedengah sigi, Menggin pan bulih sigi. Orang bukai pan mayuh ga bulih dengah tang penyampau semua dengah enda ulih ingatka ditusui orang ke sama enggau ngayau lebuh nya ngagai Mujah anak Mambang menya. Ingat kita Mujah anak Mambang tu? Tu meh ke nusui cherita tu. Nyadi lebuh kayau tu bala Linggir ngenjing nadai rajai mimit. Sida pulai ke menua lantang magang laban kayau bulih sereta nadai rajai mesai sayat kemelang. Ketiga kali Linggir matak kayau ngalahka Belawai ba pun Tanjung Sirik. Lebuh kayau tu Enchana, Minggat, Menggin enggau Mubuk mayuh bendar dengah. Tubuh sida enda mayuh ka sebuah purau perau aja. Nyadi laban perau sida mit sereta enggau tubuh enda berapa mayuh, nya kebuah sida enti sida enda ati ngalahka nengeri, sida semina ngalahka tiga buah rumah panjai munsuh aja. Udah rumah munsuh alah, sida lalu rari nabanka dengah beguai ka ngeruk. Lebuh sida benung ngeruk dia semua manuk sabung bungah jaku enggau Linggir. Nyadi nuan Wat, udah mayuh dengah hari nuan disabung orang ngagai nuan tiga kali udah nyabung kami. Kayau batak nuan tiga kali ke udah tu chelap semua. Ka agi tu ila, nuan tentu enda agi ngiga nama kediri empu bedengah baka ke udah tu. Nya alai, semua kami jadi manuk sabung nuan diatu. Nyau deka ngaga ke nuan ensumbar, ku Enchana. Aa ninga nya lama Linggir tengenung. Enda bebunyi. Udah nya baru iya nyaut. Aaa beketu ku iya. Ba runding aku. Manah kitai ngaga bejuluk diri empu, ku iya bejaku ngagai bala manuk sabung iya. Ninga saut Linggir, nya alai Mubok lalu manjung nyintak pedang dikerituk iya ke langit lalu ngumbai ensumbar diri. Kendawang Ular Bisa. Udah nya angkat ga Enchana lalu nyintak parang tunduk lalu kerituk iya ke langit. Iya lalu ngumbai ensumbar diri Letan Pulas Mas enggau Panjung Panjung. Udah nya angkat ga Birai lalu nyintak pedang panjai kerituk iya ke langit lalu manjung madahka ensumbar diri Jawa Jambai. Udah nya lalu ditangkanka Nyelang lalu nyintak pedang lalu manjung madahka ensumbar diri Guntur Dalam. Udah nya angkat Rajit nyintak nyabur lalu manjung madahka ensumbar diri Muari. Udah nya lalu kentudi ke beriak nyintak pedang lalu madahka ensumbar diri Bintang Beguang. Udah tembu nya, nya baru semua manuk sabung iya bejaku madahka sida nyau deka ngaga ensumbar ke Linggir empu. Tau, ku Linggir. Enti ensumbar digaga kita nya aruh ati aku. Enti iya enda manah, awakka aku enda besumbar sekali. Ninga saut Linggir nya baru manuk sabung iya baum kediri enda didinga iya. Ko pemutus runding sida. Awakka ensumbar Linggir digaga kitai mali lebu. Nadai sangkut bukai ko sida. Aa udah putus aum nya baru manuk sabung madah ngagai Linggir ensumbar iya diberi sida iya mali lebu. Ninga nya tadi Linggir nadai jaku tang nerima ensumbar ke manah enggau patut ba ati semua manuk sabung iya. Penyuah Linggir ke bensumbar mali lebu tu udah matak kayau ngagai iya digaga ke bala manuk sabung ensumbar iya tiga kali lebuh sida pulai ngalah ke Belawai. Penyampau dengah iya udah lebuh tu bisi lima igi. Lalu semua kayau iya ke udah nya nadai kala sabau. Nyadi diatu bala peninga, diatu kitai ngenang ke Linggir iya ke besumbar ke Mali Lebu tu ninggang kayau OKP Dana Bayang ngalahka menua Undup. Ngagai kita iya ke bedau nemu nama reti OKP, tu meh kenu ke orang singkatan Iya ti mai reti orang kaya pemancha. Au. Beketu ko cherita iya. Kira dalam taun 1837 sebedau Raja James Brooke datai di Sarawak, dia OKP Dana Bayang bisi sekali nesau tuai-tuai Iban Saribas mai sida ngayau ngalahka Undup. Nyadi Iban ari Undup enggau Iban Dau selalu bendar ngaga pengachau bekayau ke Iban ari Kumpang enggau Lemanak ke diau di sebelah ili Batang Ai. Ngasai kediri ke selalu kena kachau tu, dia sida lalu minta tulung OKP Dana Bayang bebalas nyerang Iban Undup enggau Dau. Keterubah iya, OKP Dana Bayang bejaku madahka Iban Undup enggau Dau ukai munsuh iya. Nya alai iya enggai ngemasukka diri ngagai layak tu. Tang orang Kumpang, Lemanak enggau Sekerang keras bendar minta tulung iya. Laban enti semina sida iya aja tentu munsuh tu enda ulih dialahka sida. Sida mega suah udah alah laban munsuh tu dalam kandang lima taun ti ke udah. OKP Dana Bayang lalu nanya sida sapa orang ti deka dipaduka sida nyadi tuai kayau ngelaban munsuh tu. Sida tuai Iban Skrang. Lemanak enggau Kumpang sama nadai mayuh jaku lalu setuju ngasuh OKP Dana Bayang nyadika tuai kayau sida. Ninga sida tak berat bendar minta bantu iya, dia OKP Dana Bayang pun pan sinu sereta deka berundingka peminta sida. Iya lalu madahka sida, sebedau iya nyanggup nguluka sida ngayau, iya dulu deka nanya semua bala manuk sabung iya dulu sereta enggau semua tuai kayau bukai di Saribas laban deka nemu peneka sida enggau ngayau ke sekali tu. Orang seruan ari Kumpang lalu diasuh OKP Dana Bayang nganti berita ari manuk sabung sereta enggau tuai kayau bukai dalam kandang 2-3 hari nya. Dalam kandang 2-3 hari nya, tuai sida ari Ulu Layar, iya nya Unal Bulan, enggau manuk sabung iya Iguh Apai Lamban enggau Uyu Apai Ikum datai madahka sida sama setuju deka enggau ngayau. Linggir Mali Lebu ari Paku pan madahka diri enggau bala manuk sabung iya deka enggau. Tang sida iya apin sempat mindah nama apin abis nugal umai bukit. Sereta OKP Dana Bayang udah nemu runding semua tuai kayau Saribas bukai enggau manuk sabung sida ti setuju deka ngalahka Undup, iya pan lalu ngasuh bala seruan ari Kumpang nya pulai awakka madah ngagai bala sida din. Iya enggau bala manuk sabung iya ari Padih, Layar enggau Paku deka datai enda lama agi ke Kumpang. OKP Dana Bayang pan lalu milih manuk sabung iya empu nambahka enggi sida Unal Bulan ari Ulu Layar enggau sida Linggir Mali Lebu ari Paku. Manuk sabung iya ka dibai OKP Dana Bayang iya nya Sabuk Gila Berani, Bedindang enggau menyadi iya Isik seduai Senang. Manuk sabung Unal Bulan ari Ulu Layar nya Iguh Apai Lamban seduai Uyu Apai Ikum. Nyadi manuk sabung Linggir Mali Lebu ke enggau ngayau tu diketuaika Enchana Letas Pulas Mas, Birai Jawa Jambai, Minggat Apai Runau enggau Chulo Tarang. Lebuh semua pengawa ke nyendiaka kayau udah tembu diatur, sida OKP Dana Bayang enggau beratus-ratus bala iya lalu angkat ari Padih. Sida melunggang ka Skrang lalu bemalam semalam ba Nanga Lemanak. Hari siti dia sida iya lalu mupuk bejalai ke Kumpang. Lebuh sida datai din, sida meda nyau beribu-ribu bala endang udah nganti penatai sida. Penatai bala sida nya tadi ari Skrang, Seramat, Lemanak enggau Belambang. Malam nya lebuh ke berandau enggau tuai-tuai bukai, dia OKP Dana lalu nanya ngagai sida berapa penyampau sida ari Skrang, Lemanak, Seramat, Belambang enggau Kumpang udah sedia deka enggau bala. Sida lalu madahka iya bisi 2-3 ribu iku ti endang udah datai. Lalu enda temu pemayuh ti agi deka datai. Udah ninga tu, OKP Dana Bayang nanya sida baru, sekalika sida amat milih iya nguluka bala. Tuai sida lalu nyaut, endang agi nitihka semaya endang sigi ngambi iya nyadika tuai nguluka bala. OKP Dana Bayang pan lalu madahka sida, enda ngasuh sida angkat dulu. Laban agi nganti penatai Linggir Mali Lebu. enggau bala iya ari Paku ke agi nembuka tugal umai sida. Nya alai sida Kumpang kiruh bendar ngintu bala pengayau dalam kandang dua minggu lebuh ke nganti penatai Linggir Mali Lebu enggau bala iya ari Batang Paku. Dua minggu udah nya baru bala Ringgir Mali Lebu datai. Malam nya OKP Dana Bayang pan lalu mai orang berengkah baum ke pengawa kayau. Dalam aum nya iya lalu nusui ngagai Linggir Mali Lebu ke pemutus runding sida bala Batang Lupar ti udah nirika iya nyadi ketuai nguluka bala ngalahka Undup. Linggir Mali Lebu pan lalu setuju sereta madahka atur nya betul bendar laban ku iya, Nadai tuai bukai ditu bisi lebih agi ari nuan ti udah lama sereta udah suah agi nguluka bala ngereja pengawa besai baka tu. Enti ukai nuan OKP Dana Bayang. Dipadu nyadi ketuai bala kitai. Aku enggau bala manuk sabung aku nyengka enda enggau bebala tang lalu pulai ngintu pengawa umai di menua din, ku Linggir Mali Lebu nampungka jaku iya tadi. Udah ninga saut Linggir Mali Lebu nya, dia OKP Dana Bayang pan lantang bendar ati. Iya pan lalu madah ngagai semua tuai bukai utai ti enda tau enda dikereja dulu dikena nyediaka kayau. Bala peninga ba jerita tu nadai ga udah dipadah enggau silik pengawa sida ti ngayau. Tang nyengka cherita nya enti ditusui ditu bangat kelalu panjai. Tang kenu ku penulis cherita tu Jerita silik agi pengawa ngayau tu menya bisi ditusui dalam jerita lama OKP Dana Bayang. Ok diatu aku nyambung baru jerita tu. Nyadi kayau sida tu mujur bendar munsuh alah magang laban sida. Linggir Mali Lebu Beperapasan ke benda, benda menaga sigi ti diintu bala ichit iya di Matop Paku. Bala manuk sabung ti bukai sama bela bulih perapasan megang. Baka tajau lama enggau bedil temaga enggau perengka temaga bukai. Udah bekau ditesah diserang Bala OKP Dana Bayang enggau orang ari Kumpang, orang Undup lalu lari ngagai dua bengkah bagi menua. Mayuh sida ngagai Salimbau ba Kalimantan Barat, lalu ti bukai nya lari ngagai Ulu Ulu Lingga lalu diau enggau bala Balau. Nyau kelama udah nya lebuh Mister Brereton Megai kubau sekerang, sida diasuh pulai baru ke Undup. Tang lebuh sida datai, dia sida nemu menua Sekerang ili udah diwan orang ari Sekerang. Lalu di ulu Undup udah diwan orang Kumpang. Diatu kitai ngenang ke Linggir Mali Lebu nyerang bansa Bugau di ulu Ketungau. Endang udah datai Rajah James Brooke di Sarawak dalam taun 1840 menya. Nya baru kitai Iban di Batang Lupar belabuh bemunsuh ngelaban bansa Bugau di Batang Ketungau enggau Dayak di Batang Kantu. Sida nya nyau ka alah bunuh enggau Iban ari sepiak tu. Laban penusah nya sida nyau minta bantu Dayak ari Batang Kapuas. Nyadi sekali bansa Bugau ngaga kuta besai bendar ba entara Ulu Undup enggau Ulu Ketungau. Parit ngelingi kuta dalam enggau besai digaga sida. Kubau sebuah digaga sida ba tuchung bukit ke di kuta sida. Nyadi orang jaga kuta nya ngena bedil enggau senapang tang enda mayuh. Meda kuta nya teguh bendar, nya alai Iban ari Undup irau bendar ati. Sida mai Iban ari Skrang lalu ngambi Linggir Mali Lebu tu ketuai Iban Paku jadi ketuai kayau sida. Udah nya bala munsuh makin lama makin mayuh. Laban bansa Dayak ari nyin nyo ninggang Bugau enggau Kantu megang. Orang ke ninggang sida tu bansa Mengalang, bansa Sebaru, bansa Remun enggau bansa Dampu. Suah tuai Iban ari sepiak tu udah nguji deka ngalahka kuta nya tang enda ulih alahka sida. Lebuh sida ari Undup enggau Skrang datai ba rumah iya di Paku, Linggir madah kediri deka ngayau enti sida sama setuju ngasuh iya jadi ketuai kayau. Dia Linggir lalu bejaku, Semina pemar ba kami hari tu, ku Linggir, laban Bugau ukai munsuh kami, tang meh munsuh kita. Nyadi enti kita kitu semina ngambi aku enggau anam biak aku jadi ke manuk sabung kita, aku enggai. Manuk sabung aku hari tu pen enda aku asuh. Laban kami enggai alai Bugau bebalas, ku iya. A ninga jaku Linggir munyi nya, sida ari Undup enggau sida ari Skrang pen lalu bejaku madahka sida dua ai nya endang ngambi Linggir jadi ketuai matak bala ari tu ngelaban Bugau. Ninga jaku sida, Linggir lalu ngasuh sida pulai nusui semaya nya ngagai sida di Skrang enggau di Undup. Iya deka matak serang ngalahka kuta Bugau. Sida nya tadi pan lalu pulai enggau lantang ati laban Linggir udah deka diambi sida matak bala besai nyerang bansa Bugau. Udah pulai sida Skrang enggau sida Undup tu, Linggir lalu baum enggau semua manuk sabung ke dikarap iya bendar. Iya madah ngagai sida diri udah nyanggup ka ngambi sida ari Skrang enggau sida ari Undup ke minta tulung iya jadi tuai serang ngalahka Bugau ke udah ngaga kuta enggau kubau ba bukit entara menua Ulu Undup enggau Ulu Ketungau. Ninga nya, Enchana ke besumbar ke Letan Pulas Mas madahka semua sida menyadi enggau ngayau megang. Nambahka sida nya bisi sida serumah bukai, Munji, Rajit ke besumbar Muari, Sa ke besumbar Panggau, Tindin, Chabuk, Beriak iya ke besumbar ke Bintang Beguang, Kedit besumbar ke Rindang, Lui, Mubuk besumbar ke Kendawang Ular Bisa, Birai bensumbar ke Jawa Jambai, Saing bensumbar Matahari enggau Imbit pan madah ke diri enggau nganyau ngayau magang. Udah utai sikap magang, nya baru Minggat seduai Menggin madah ngagai Linggir. Sida sedia semua enggau senyata kayau. Ninga nya, dia baru Linggir lalu beburung tiga hari. Udah Linggir tembu ngibun burung kayau, nya baru iya mai semua manuk sabung iya nurun ari Paku meraka Batang Layar lalu melunggang ke Pelasuk ngili ke Skrang alah datai ke Nanga. Ari nya sida mupuk nguluka Undup. Nepatka rumah orang ke ngambi iya dalam Sungai San. Lebuh sida datai ba rumah orang San, sida meda rumah nya endang udah penuh laban orang ari Skrang, Lemanak enggau Kumpang ti sama nganti penatai sida. Orang nya datai dia endang sikap enggau chukup bekal kena ngayau. Nyadi pemanjai rumah orang San bisi 30 pintu. Ba rumah nya semua nembiak Linggir dipeduaka orang endur alai sida duduk. Awakka sida diintu tiap pintu orang dalam rumah nya. Tubuh sida nya alai enti digempuru ba siti pintu, tentu bala ba rumah panjai nya enda enda tintuka sida. Ah diatu bala peninga kitai ninga ke aum kayau bala sida semua. Udah tembu makai malam sida ke datai tuai rumah orang orang dia pen lalu ngempuru ke mensia mayuh baum ba ruai iya. Bejaku kena muka aum ku tuai rumah. Nyadi malam tu kitai apin bisi randau bebatang tang semina berandau baru ka betemu awakka kitai ngelala diri sama diri. Laban pangan bisi kala kena dinga tang tubuh nyengala enda kala dipeda laban kitai nadai kala betemu. Aa ninga jaku tuai rumah. Dia Linggir empu lalu nyaut. Ku iya. Nyadi baka kami ke datai ari Paku, rindu bendar ninga jaku nuan unggal. Kebuah aku jaku nya laban kami agi lelak, agi ikak bekau bejalai jauh kitu ari menua kami. Kedua agi aruh iya kitai apin bisi utai ke menyana dikejaku. Awakka kitai dulu bekelala enggau berandau enggau diri sama diri dulu. Tang meh penyalah kami ke datai tu unggal tak puang basung, puang pisu, nadai mai beras laban kami enda baka ke datai ngena perau. A ninga saut Linggir munyi nya dia tuai rumah lalu nyaut. Kami tubuh tiga ke ngambi kita suba tak enda chukup jaku. Tang kami endang enda ngasuh kita kiruh mai bekal kediri. Laban semua utai nya endang disediaka kami magang. Aku enda ngasuh nuan irau ati ke utai baka nya. Nambahka nya, enti naka sebulan rumah kami ditu kena tatam bala unggal. Kami agi tan, ku tuai rumah. Udah jaku nya sida pan lalu berandau ke burung kayau enggau betusut kena bekelala enggau diri sama diri semalam-malam nya. Udah nya agi dini hari nya baru tuai begerah ngasuh indu nyembui padi awakka bisi. Tepung digaga ke penganan enggau lalu ngaga beras ke bekal bala ngayau. Pagi siti, barang orang ke endang udah bisi beras lama lalu ngerendam beras ditutuk ke tepung. Orang ke nadai beras lalu nyembui padi nitihka gerah tuai rumah. Nyadi laki ke bujang pen nurun begiga ke upa, nginti enggau begiga ke jelu, lalu indu ke tuai agi mansai ikan enggau undang ke lauk bala. Orang ke tuai agi berandau enggau bala Linggir ke datai ari Paku. Okey bala peninga um jerita tu agi panjai amai tu peda aku. Uh, asai aku naka tu dulu meh uh, aku ngelengkaka cerita tu. Ila aku nyambung baru ba tusun kedua. Uh, ngarapka kita teperindang. Anang enda ingat uh, subscribe. lalu like lalu share uh, channel aku tu. Ngagai bala kita ke bisi jerita uh, tau ga email ngagai aku ngambika aku ulih uh, nusui jerita nya ba ditu meh awakka didinga bala mayuh. Au naka tu aja meh. Bye.